Tagotong ka lamai jaguang, tagunda-gunda ka cambuang basi. Parentah kareh dari kapalo kampuang, anan si Sari tolong carikan laki. Baa, Sar? Lai namuah Sari ka balaki? Awak punyo laki. Awak punyo laki ko mah. Awak punyo laki-laki baru tu doh. Awak biarlah lamo se. Eh, tambah ciek lai. Ndak doh. Awak pokoknyo yang suko-suko laki awak yang lamo se lah. Yang baru-baru awak dak nio doh. Yang baru tu banyak aka. Ha, yang lamo ndak doh. Awak kok ndak tuka-tuka doh. Awak bia yang lamo se. Sar, Sar, Sar. Kalau siang Sar, sia dipanggia? Awak kenal namo awak siang? Iyo. Kalau biaso dipanggil orang itu namo awak sapo? Si Anton. Anton. Yo, malam. Kalau malam si Sari. Oh, Sari. Sari, mau ke mana itu? Nanti cari Abang Anton. Tapi Abang Anton tu orang lamo itu mah. Ndak pernah ditukar-tukar doh. Nyo elok, baiak inyo tu. Lai ndak Abang Anton awak lo? Eh, ndak. Sari ambiak. Aduh, awak telepon dulu Abang Anton awak. Mana kini ko? Udah lah gadang bana HP Sari. Babayo HP Sari mah. Cuciak lo. Ko Abang Anton malian. Oh iyo, Abang Anton kama kini, Bang Anton? Ayolah, gata kau. Sari di siko, ha, japuiklah Sari siko, maleh Sari, ha, tingga sendiri, ha, maleh. Lah gata bana, ayo lah, tolong cari laki tu, Bang. Kalau mode ko lah gata. Sayang Bang Anton sama Sari lah. Deh, deh, nak, eh. Baa lah caro takah iko ko, Sar. Oh, Bang Anton, beko, beko awak bawa pulang, Sar, beko, ah. Beko awak cari lah uda yang baru lai. Dan ini Bang Anton samo awak indak lah. Yang penting awak baduo. Samo baruak sajo jadi ko, eh. Bang Anton inyo nanti lah. Yang penting baduo samo baruak sajo jadi jo. Baruak pun jadi. Iyolah, kalau nanti tu. Baim. Yo kan carinyo laki lai. Tapi samo baruak, Pak. Oh, jan. Jo baruak tu jadi, cek, Pak. Awak tak nio balaki doh. Awak tak nio balaki. Kalua suaro ipal. Awak tak balaki doh. Tak nio balaki doh. Tak nio balaki doh. Ah, kalua suaro ipal mah. Alah, awak tak nio balaki doh. Iyolah, takah. Encang encuik kongkek baranang. Ha. Tibo kangkuang mangalodi. Parentah kareh dari Nok Samang, nan Sari tolong carikan laki. Ondeh. Baa, Sar. Ndak namuah awak doh, awak tatap nan lamo senyo. Awak tak nio doh lai manukanyo doh. Ha, tak. Amit-amit, macam apa? Ari paujan kini, ndak ka dingin lalok surang. Ari paujan kini, Sar. Bialah, bialah awak lalok surang. Sadang turuk se bagandengan. Istan lai bagandengan. Yang penting Abang Anton suko samo awak, sayang samo awak, dio ndak mau nuka-nuka doh salain Sari, katonyo. Ih, elok-elok laki kau. Beko nyambik di si Sar. Tanang lah bagembok di rumah. Aduh, awak tokok gemboknyo tu, beko tahu. Pokoknyo laki dedek awak gaduah. Ih, jan. Tinta lah tu. Itu mah rando, dedek. Kalau Sari manis tu. Amit-amit dah. Ingek, angin malam tu dingin. Iyo, sabananyo dingin, dak talok dek awak tu. Ah, cubo lakukan lah kalau iyo. Ayo kita lakukan Angin Malam yang berjudul Malam-Malam Anginnya, Angin Malam. Oke. Dangakan suaro Sari nan rancak bana. Ah, itunyo, ha. Jiko jadi pai ka parak, pulang manyalang di sanjo rayo. Jikonyo Sari, oh sangaik jangah, oh laki kawan lah digaduahnyo. Angin malam tolong bisikkan kapadonyo, angin lalu tolong banakan kapadonyo. Lah urang Koto Taratak pulang manyalang sanjo rayo, mangasari palampau jangah, laki kawan lo nan dihujainyo. Angin malam tolong bisikkan kapadonyo, angin lalu tolong banakan kapadonyo. Oi karamuntiang, karamanjojo, kacek tadorong lai ka ulaan. Oi Sari bencong, tangguanglah doso, sudah baiyo lai baindakkan. Angin malam sampaikan pasan nan bakenyo, angin lalu bisiakan denai nan rindu ko. Nan taratak gulu pasang hujainyo angin lalu, tolong tanyakan sabananyo. Jikok lah jadi Kai Haji, pulang manyalang di Pajo Rayo. Alah baulah cando si Sari, oh laki kawan lo nan dibao angin lalu, tolong bisiakkan kapadonyo angin malam, tolong tanyakan sabananyo. Lai den bali si minyak angin, namun kapalo lai sakik juo. Lai den rintang yo ka nan lain, namun yo Sari takana juo. Angin malam, sampaikan pasan nan bagenyo, angin lalu, bisiakkan denai nan rindu ko. Gadang-gadang kayu di rimbo, nan ka duduak dangan badang, kadang-kadang hati den tibo di ma duduak sinan bamanuang. Angin malam, sampaikan pasan nan bagenyo, angin lalu, bisiakkan denai nan rindu ko. Ari nak pagi, mako iyo sabana iyo Sari mancari laki kini. Angin malam, tolong bisiakkan kapadonyo, angin lalu, tolong banakan mado denai. Lai den bali si minyak angin, namun kapalo lai sakik juo. Lai den rintang yo ka nan lain, namun yo Anton takana juo. Angin malam, sampaikan pasan nan bagenyo, angin lalu, bisiakkan denai nan rindu ko. Indak baguno jadi juo, jikok dapek kandak di ati, laki urang diameh juo. Angin malam, tolong bisiakkan kapadonyo, angin lalu, tolong banakan sabananyo. Aji baa Sari, iyo kan nio laki juo Sari, ha? Ndak balaki, maleh awak balaki mah. Awak ado laki lah duo, laki tu ka duo laki awak lah tu. Intan. Sari ko iyo sabana gatah. Indak, indak, iyo juo, cek eh. Indak nio ado. Bialah. Beko di balakang lah basoso. Indak, pokoknyo nan ciek se lah kalau baduo tu. Indak nio doh, yang penting awak bantun sae lah. Yang penting awak kini ko sorang-sorang, awak nio baduo doh. Taciek salasai awak lah. Oh, kalau baduo baa nyo? Yo, bacakaknyo. Bacakaknyo. Yo. Barabuik. Barabuik-rabuiknyo. Eh, apa Sari? Ka siko, ka siko. Jadi, Sari pencong jadi beko lai, mereng-ereng Sari. Jadi, sekali pulang ni talok. Jadi, lelah, Sar, awak ciek se nak talok dah, baru mangadu. Kalau ka Sari ka siko, ha, ben lah. Sar, Sar. Sar. Oh, Sar. Apo ni? Duo punyo Sari. Nak ciek nyo. Tapi duo kecek Isar tadi. Awak nio duo dah. Kalau duo punyo Isar, mintak dek awak ciek. Eh. Awak punyo awak sorang inyo? Ya, punyo. Ko Udin jadi juo namo eh. Dah, dah. Namo awak punyo awak si Anton. Iyolah, gatah Sari ko. Ya, ya, Anton. Eh, kalau itu main ke lah baliak angin malam. Aneh angin malam lagi, ya. Sari, Sari ko. Sumana gadang otak Sari ko mah. Indak kalau pai ka Padang, ka Padang ari lah sanjo. Sia balaki yo nan sorang, pado balaki baduo pulo angin malam. Tolong bisiakkan kapadonyo, angin lalu, tolong banakan kapadonyo. Ndak talok Kai Haji, Kai Haji ari lah sanjo, ndak talok maambiak laki, baralek tinju di kapalo, angin malam. Tolong bisiakkan kapadonyo, angin lalu.